kõikide nende toredate täna läbi jooksnud õppemetoodikate lõpuks on võimalus võtta ette HITSA, endiselt tegelikult juba tiigrihüppe nime all alustatud ettevõtmine, ehk mis jällegi otsapidi sai alguse sellest samast, just oli, kes oli Birgi poolt alguses räägitud esimeses klassis progemise õpetamisest ja selle pressiteate maailmasse minemisest, ehk umbes aasta tagasi edistas tiigrihüppesse Code Academy, mis on üks sellistest mõni aasta tagasi sündinud keskkondadest, kes üritavad erinevatel huvitavatel interaktiivsetel viisidel luua progemise kursuseid. Ja Code Academy paistab silma selle poolest, et tema kursused on siiamani niimoodi, et ma võin nagu rahulikult öelda, et saadke lapsed peale, sest nad on tasuta. Et tegelikult neid lahendusi, kus küsitakse kümnekas, mis isenesest ei ole ka mingisugune raha, on hulgi rohkem, aga selleks, et leida mudel nende eestindamiseks ja selleks, et võiks nagu klasside kaupa sinna Eestis hakata lapsi peale maksama, kes kõik krediitkaardiga maksavad, võtavad taskust lisaks esimese klassi lapsel olevale nutitelefonine välja ka esimese klassi lapsel oleva krediitkaardi ja endale konto ostavad, eks ju. Et sellega natuke seda oli probleemi. Vot. Ja nüüd on siis esimesed kursused väljas. Ja miks see minu arust oluline on, miks ma sattusin ise sellega nüüd kokku natukse aega tagasi, kui tõlke põhiosa oli valmis ja oli küsimus, et testida läbi ja vaadata, et kõikide tõlgete üleviimised ka raamiliselt toimivad. Ja ma ise õppisin progema siuksest raamatust. Õppisin seda aastal 85, 500 lehekülge paks kapsas. Olin siis 7. klassis ja kui paps ütles Jürgensonin, et mul poja õpib sinu raamatust, siis ta küsis, mitmendal kursusel ta on, paps ütles, et 7. Ei, 7. kursust ei ole ju, et ta on 7. klassis. Okei. Ma õppisin progema niimoodi, et ma lugesin Jürgensonin raamatu 3 korda läbi. See nõuab ikka ilget pühendumist ja fanatismi, eks ju. Esimesed 2 korda ei saanud muhvigi aru, aga 3. korral hakkas asi nagu kergelt koitma. Et võiks öelda, et see asi on umbes sama keeruline nagu vaadata seda väga toredaid näiteid täna, mis olid logokeeles, kuidas kolmnurksed joonistada. See tõi mulle meelde selle, et ma olen õppinud programmeerima ka assembleris. Ehk see logokeeles tehtav asi nägi välja enam selline, nagu mina õppisin omal ajal. Et me peaksime leidma võimalus õpetada midagi uuesti ja teistmoodi. Ja me nägime täna väga palju seda, kuidas lapsed õpivad tänu sellele, et õpsid on viitsinud teha mingisugused videod. Ja ma olen näinud oma enda laste peal, et nad väga hästi õpivad ka ise, tähendab niimoodi õpetama. See on nende jaoks niivõrd loomulik õpetamismeetod, et kui neil endal on vaja midagi õpetada, siis nad teevad täpselt seda samuti. Päris lahedas. Siin siis mul väike poja, 12-aastane, ma panin talle korraks screencasti rekorderi peale, siis ta tegi, nagu muuhulgas tegi Minecraftis mingisugus asja ehitamise, Threadstone'i õpetamise tegemise video, ja mis mulle siin vee meeldib, mitte see, et ta tegi, või et ta minu laps, vaid see, et kui ta vaatad seda metoodikat, ta on võtnud valge või kollase kõrbe, tühja välja, sest kui sa hakkad õpetama, sa loomulikult ei tee seda linnas, vaid sa teed keskkonnas, kus on sul nagu inimeste tähelepanu fokusseeritud. Tema kursuse metoodika, see on esimene asja, ta tegi seda ühe salvestusega nakstrinti. Ta kõigepealt demonstreerib, kuidas see asi toimib jubhaaval. Seejärel ta näitab ära selle ehitamise komponentidest. Seejärel ta näitab mingi mehikesega, et näed, see uus asi nüüd toimib ka. Ja lõpus on mingisugune point. Eks? Tema puhul oli seal mingi laavabassein ja vend kukkus sisse põlest luukäreks, eks? Ilgelt naljakas. Ehk see on, mis kõik need metoodikad on tegelikult olemas ja need on nagu keskkonna, kus neile meeldib metoodikaid ise arendada. Ma tegelikult, miks ma sokutsin ekraani salvestama, ma tahan teist videot ka näidata, mis läheb natukse kokku siin eelmiste juttudega. Ehk siin on küsimus selles, et 3D printerid ja millises keskkonnas võiks 3D printeri jaoks luua mudeleid. Ja sageli need on laste jaoks väga keerulised aru saada. Minu arust üks vingemaid keskkondsid, kus lapsed võiksid hakata koolis looma 3D mudeleid, on Minecraft. Ja siin oli küsimus, mida saab teha, eks ju. Kui te ehitas siin 2-mastilise valmis, kui te muidugi lähete, kui tahaksite vaadata, siis tegelikult poom on tehtud söest, ehk see on süsinik, carbon fiber poom ikkagi, ühe mast, eks ju, kõik näed pulbaga kiil ja kõik selles mõttes. Ja mulle endale jätab erilise mulje see, et kaasa arvatud purjel on tähendab purje kuju sees ja ta on pikslites selle valmis ehitanud, eks. Kas see on võimalik minna MakerBotti? Jah, on olemas
Minecrafti serverit, kus on võimalik ehitada asju välja ja eksportida STL-iks, mis sobib tüüpilistesse 3D printeritesse. Ja kes tahab ise edasi aretada, siis leiab Minecraft printi Pythoni skripti GitHubist ja võib sellega edasi liikuda. Ainult tagasi plaaniliste ja põhiteemade juurde, sest et minu arust on selle kõige selle juures just oluline tuua kõik õppimine täpselt samasse mudelisse, nagu nad on harjunud mängudes, YouTubes ja mujal õppima ja vaatama, et meie lahendused sobituksid sellega. Probleem, mida selle juures tuleb jälgida, millest oli täna ka paariskohas juttu, on saada üle copy-paste ise õppimise probleemist. Sest et väga suur hulk inimesi, kes täna arvab, et nad oskavad programmeerida, oskavad tegelikult programme copy-pasteida. See on väga kaugelt sellest, et nad saaksid aru, mis seal sees käib ja ma olen kohanud mitmeid kõrgharidusega inimesi, kes on lõpetanud IT-eriala ja kes ei saa aru, kuidas töötavad muutujad ja massiivid ja tsüklid, rääkimata mingisugustest keerulisematest tarkvaralisest kontseptsioonidest. Ehk selle pärast me peame väga hoolikad olema sellega, mille eest me lastele kommi anname ja tõstma selle lati niimoodi, et see tegevus oleks endiselt fun, suutma keerulisemad mõtlemist nõudvaid tegemusi funniks muuta. Ja kuigi ma kogu aeg lapsi õpetades räägime sellest, et me peame neile andma kommi ja mitte kommi, see on nagu virtuaalse kommi kiitma ja tunnustama neid saavutusi, siis kui te vaatate minu esitlust, klikkige selle loo linki peale. See räägib tegelikult sellest, kuidas nii-öelda self-esteem, ehk kõrge enesehinnang, see, et me oleme harjunud lapsi kogu aeg kiitma, kuidas see muudab vääraks meie maailmapildi, nende maailmapildi. Meie maailmapild on kujunenud äärmiselt raskes olukorras, vähemasti vanemate hulgas meist, ma näen, et see on mitte minustki vanemad. Ja nüüd, kui asi läheb paremaks, siis on kõik väga vinge. Aga kui sa oled harjunud, et sa tegelikult just nagu oled mingisuguse klotsides programmi kokku pannes programmeerinud ja nüüd keegi viskab sulle ette mingisuguse minu pärast kasvi JavaScripti või mingisuguse HTML-i, kus sa pead nahu natukene mõtlema, siis on järsku on rohelisest väljast on saanud pruun muru, eks ju sügisene. Sest et sa ei saa sellest aru, sul ei ole esimesed kontseptsioonid aru saadavad. Ehk siis palun kõikide nende vingete asjade juures. Uudselt oluline on see, et roboteid tuunitaks. Kõik oleks selline nagu fun ja saadaks aru laste mõtlemisest. Aga ei tohiks unustada tegelikke praktilise õpetusi. Kui te lasete lastel teha fotosid sellest, et nad on teinud roboti, siis palun õpetage neile ka seda, et inimesed pildi peal ei lase valgust läbi. Mis tõttu valguse paigutamine pildistatava selja taha ei ole tegelikult kasutatav lahendus. Proovige leida alati teistsuguseid lahendusi. Nõudke tegelikult sellest käside oskust kõikides endast pisikestes asjades. Küsimus ei ole selles, et te teete dokumendi. Te peate suutma teha need dokumendid ka niimoodi, et nad on vinged. Ja siit me jõuame keele küsimuse juurde. Ehk et Code Academy puhul ma ise olen pikka aega olnud seisukohal, et päris palju asju lapsed õppivad, nad suhtlevad igal pool inglis keeles, et saavad kõigega väga hästi hakkama. Ja suvel ma lasin oma enda toona 14-aastase poja ingliskeelse Code Academy peale. Alguses me käisime koos läbi, ta seal esimesed harjutused läks läbi ja kui asi läks natukse keerulisemaks, siis tuli välja, et ilma papsi pideva käehoidmiselt ta läks nagu ühe võõrkeele abil. Teisest ja väga sellist abstraktset mõtlemist nõudvast võõrkeelest aru saamine keeruliseks. Ja samas see siin esiplaanil on Siim eelmisel suvel umbes samal ajal, kui ta Kaldal olles tegeles Code Academy testimisega. Ja nüüd sellel talvel, kui Code Academy see esimene versioon jõudis minu kätte, siis ma andsin Siimule proovida. Ütlesin, et kuule vaata, et see on eesti keeles, et kas saad edasi ja kuidas läheb. Ja kui ta tuli mulle ütles esimese hetkega, ta oli mingisugusegi haigusega kodus just, ja tuli mulle ütles, et kuule, et ei paps, et tead, seal on mingid vead ja midagi ei õnnestu, ma ütlesin, et võta siis tekstiredaktor lahti ja hakka tegema testi raportit. Et tema esimene selles mõttes selline programmeerimise kokkupuude tuli koos sellega, et tal oli võimalik testida ja hästi kiiresti õppis ära selle, et kuidas saada ülesannetest läbi, kui kirjutada sinna sisse mingisugused teisi asju, mis ülesande kontrollprogramm suudab tuvastada ja nii edasi, ja oli näha, et talle muutus tegelikult ka tarkvara testimine muutus huvitavaks mänguks. Ja ta õppis hästi kiiresti selga tegelema. Ja ta suutis tegelikult kogu selle kursuse nii kaugele, kui ta vist päris lõpuni oli hetkel läinud,
Aga kogu selle osa kursust, mis ta läbi mängis, ta suutis täiesti rahulikult ise läbi liikuda, seejuures dokumenteerides vigu. Ja nüüd pärast, kui mina jõudsin temast parandamisega ette, siis ta ütles, et ta rohkem pole midagi kommenteerida, sest nüüd kõik tegelikult õnnestub, mõned üksikud kirjaveaturid veel. Ehk et see, et me anname talle ette eestikeelse programmeerimisõppe koos interaktiivse keskkonnaga, võimaldas tal liikuda väga kiiresti edasi ja jõuda iseseisvalt edasi, ehk rakendada hoopis teissugused õpetamise või õppimismetoodikaid. Ma tõmma korra hinge ka vahepeal. Mis siin pildil valesti on? See on eilne EPL-i lugu. Keegi märkas midagi valesti, ka kellegi lõi nagu niimoodi tuleb põlema või? Seda ma ülespoolt ma ei näe, kas seal on. Jah. Aga siin on tegelikult on nagu... Keegi märkab või ei märka või? No vaadake, see on tegelikult pseudo-HTML, nagu te näete. See on mingisugused elementid nagu õhk ja nii edasi, eks ju. Ja ärge unustage, kui te kunagi peaksite kusagil ka Wordis jätma pealkirja teksti vahele ruumi, siis ärge lööge kolme enterit. Kusagil on võimalik panna space below paragraph, eks, või space above paragraph, panna paika. Seal all on näha, et on nimi võrdub mingi väga müstilisel kujul HTML-i element, mida ei sulgeta kolmnurgaga ja nii edasi. Ehk et tundub, et paber kannatab kõike, eks. Mul on väga hea meel, et keegi nagu, seda pole veel avastanud, et lõhes on nagu HTML olnud väga, väga ainult kujundusliku rolliga. Kes tahab aga tegelik rolli näha saada need rastele pihta, siis hetkel Code Academy enda lehekülje peale eestikeelselt sellest alamlehekülge ei ole, kuna neil puudus selle jaoks vajalik sellest valmisolek. Ma arvan, et me saame eestikeelse alamlehe ka sinna, sest ma tean, et ispaania keel on tegemuses. Täna küsis Ivar Tallo, et kas saaks introduceerida ka armeenlasi sinna, nii et selles mõttes asi liigub juba edasi. Ehk Progetiigri alt leiab need kursused ülesse. Kursused ise on hetkeseisuga kaks. Üks on JavaScript, teine on HTML ja CSS, ehk siis kogu veebilehe ülesehitus ja üks lihtsam programmeerimiskeeli. Siin on küsimus... Millises programmeerimiskeelest alustada, millistega, kuidas edasi minna, mida õpetada esimesena. Ja minu arust on väga oluline alustada just nimelt samast veebipoolest, JavaScriptist, sest see on asi, millega on võimalik teha neid cool asju. Sellega on võimalik teha mingisel kergemal kujul neid show-offe ja kuigi robootika ja kõik sinna peale ehitatud on ka vinge, aga seda on võimalik teha oma arvutis. Selleks ei ole vaja mingisugust pistikutega komplekti osta, mis tekitab veedikene sellist kartust. Ehk selles mõttes ma arvan, et JavaScript on väga kihvt. Mulle meeldib nende kursuste puhul metoodika. Ehk peatükid jooksevad vaheldumisi. Seletav pool, kus seletatakse ära, kuidas siis töötab mingisugunegi keeleelement. Ja sinna otsa sellised mängulised vahepalad või harjutused. No siin on näiteks pannakse kokku mingisugust mängu, kus tuleb suhelda trolliga, visates neid dialoogibokse välja, kohtud trolliga, kas võitled või põgened. Kui põgened, siis kas oled kiire või kas sul on vähemasti edumaa, kui kumbagi ei ole, siis üldiselt on nagu kööga, saad trollid koos läpiga. Ehk kõik on sellised nagu väiksed mängulised, väikse huumoriga mingisugused vahepalad, mis läbi jooksevad, mis mulle endale selles mõttes meeldivad, et nad muudavad ka selle sama selle tuima progemise mängu või progemise õppimise selliseks mõnevõrra lõbusamaks. Ja mingisugused veebipoole leheküljed maailma vallutavatest kutsikatest ja kõikidest muudest toredatest interneti sobivatest meemidest, millega on tore mängida. Me üritasime tõlkimiste käigus vaarata, et sinna sattuksid sisse ka Eesti lastele äkki arusaadavad või eestlastel arusaadavad kultuurilised referentsid. Ja mis on selle puhul tore on see, et ma tunnen, et see on mängustatud, ehk gamifitseeritud õppekeskkond. Täpselt nii nagu tegelikult kõik need, kuhu me lapsi viime. Ja mitte need lapsi selles mõttes. See kehtib täpselt samuti täiskasvanute õpetamisel. Anna inimesele kommi, inimene on nõus oluliselt rohkem tegema. Vaadake, kui paljud inimesed vaatavad Eurovisiooni. Mis asi on Eurovisioon? Eurovisioon on tegelikult mängustatud lauluvõistus. Seal on mingisugused punktikorjamised ja nii edasi. Kes tahab, siis ma pistin siia sisse paar slaidi, mida ma laenasin gamificationiga tegelevalt Edina Aedmalt Tartu Ülikoolist.
kes räägib sellest, ehk et mis asi on mäng. Mäng on olukorra või probleemi lihtsustav mudel. Mängimine on siis selline mõnus õppimisprotsess ja kui seda annab teistega koos teha või selle eest seda avalikult teha, siis tegelikult muutub see mäng võistluseks. Ehk mis tahes asjadesse, kui need on kuidagi sinna sisse ehitatud, siis need aitavad meil tunnetada sellist oma progressi, oma edasiliikumist ja see on tegelikult väga oluline tagasi sitte osalejatele. Ja mängides, kõik nendes asjades, mida me läbi proovime, on oluline see, et meil on tegelikult oluline riskida, meil on oluline võimaldada loovat mõtlemist, individuaalsust, võistlemist ja läbi selle motivatsiooni. Kuidas see Code Academy välja näeb? Siin on minu profiililehekülg. Minu puhul on siin tulemus küll nagu justagi see, et mul on siin kogunenud märkimisväärne hulk punkte. Ma olen arvatavasti üks selliseid tublimaid Code Academy osalejaid, kuna ma olen tõlkimise käigus väga palju asju läbi mänginud. Siin on näha, ma olen saanud suure hulga asjadest märki. Alati on tore saada, nagu scoutid saavad mingisuguse märgi endal rinda, et kuhu nad on jõudnud. Siin on näha minu progress erinevate kursustega. Iga kord, kui ma midagi läbi saan, siis mulle öeldakse, et vau, sa oled väga tuli, eks? Ehk et ma kogu aeg tunnen, et kusagil asi liigub ja kusagil näidatakse kogu aeg protsenti, kaugel ma sellest noh, nagu protsessis olen, eks? Ehk et elementaarsed mängustamise probleemid on olemas. Kuidas keskkond ise toimib? Noh, alustades lihtsamatest asjadest, esimesed JavaScripti tunnid, vasakul jookseb selgitus, õpetus, kahjuks vaheteksid on hetkel veel ingliskeelsed, selle tõlkimise võimalust neil hetkel veel pole, oletavasti see muutub. Aga siin on olemas siis õpetus, õpetuse juurde, hetkel on olemas siin ka vahe, üks väike vahemärkus selle kohta, et kes avastab probleeme, suhtleks kindlasti minuga tõestuseks, et see toimib. Siis natuks aga tagasi Marko Vahe kirjutas mulle ja ma suutsin ta aidata harjutusest edasi, nii et iga päev õhtut inimesed mulle kipuvad kirjutama ja saavad ka edasi aidatud. Ja lihtne, esimene ülesande kirjutame lembitu või oma nimi jutumärkidesse. Mina olen siis Pets, jutumärgi kinni, save, submit, code, õnnestus, jee, me saame liikuda edasi järgmisesse punkti, mille puhul me juba siis teeme mingisugust asja arvutama oma nime pikkuseid ja hakkame niimoodi siis samhaaval edasi minema. Ehk kogu see asja edasi minek toimub selliste mõnusate nii-öelda ampsu suuruste tükkidega, ehk et me ei tunne kogu kunagi väga selles mõttes sellist jänni jäämise tunnet. Ja me saame selle ühe harjutusega maadelda nii kaua, kui meil parasjagu endal meie arusaamise kohaselt vaja on. Mis on sellise kursuse läbimise ajakulu? Ma ausalt öeldes ei oska seda niimoodi ette ennustada, sest see ilmselt sõltub täpselt õppija sellisest õppimisvõimest või palju on temal mingisugust taustateadmist. Ma võin lihtsalt öelda seda, et JavaScript on 216 harjutust. Kui keegi meist, kes enam vähem progeda oskab, hakkaks seda siit läbi marssima, siis ta arvatavasti lahendaks neid ülesandeid umbes 216 minutit. Ehk kui te õpite, siis ma arvan, et õpite seda võib-olla vähemasti üks võib-olla, ma ei tea, 4 korda aeglasemalt. Ehk see on selline umbkaudne ajakulu, ehk võiksime rääkida võib-olla siis mingisugusest ala 800 minutist näiteks või mis iganes võiks olla selle kursuse kestus. Java on 16 peatükki, nendes pooled on nagu harjutused, pooled on nagu mingi paarikümne sellise ülesandega need õppimistükid. Ma arvan, et võtta iga õhtu ette mingisugune võib-olla üks peatükk või üks peatükk ja selle see harjutuse pool võib olla selline mõistlik tempo, ehk et siis vastavalt, kui tihti sa seda teed kord nädalas või kaks korda nädalas, ehk siis vastavalt käia see JavaScript prooviks läbi võib-olla mingisugusegi nädala või kahe nädalaga võib olla selles mõttes selline mõistlik tempo. Aga ma hea meelega neid numbreid avalikult kusagil välja ei käi, välja arvatud õpetajate hulgas, sest ma ei taha, et keegi, kes ütleb, et Pets ütles, et 4 minutiga peab sama keskmiselt ülesande lahendada, ja mulleks 6, ja nüüd on ilge jama, eks ju. Et, ja kiiruse peale ülesannete lahendamine on täiesti omad sport, eks ju. Et see ei ole eesmärk, aga lihtsalt selles mõttes mahust aru saamiseks. Metoodik ja selle kasutamine koolis. Ehk siis ma kujutan ette, et väga oluline oleks proovidagi kasutada sama asja, mis oli meil siin ka päeval ennem jutuks, kuidas lapsed võtavad kätte klapideks,
ja saavad sealt õpetajate tehtud videotest mingisugused need õpetused läbi käia ja siis pärast edasi liikuda. Ma arvan, et sama formaat. Anda lastele mingisugused ülesanded ja olla toeks kogu aeg olemas, kui nad jäävad millegi enni. Ja samuti visata siis ette need samad need ülesanded, mis on seal ja kindlasti, kuhu tuleks edasi liikuda, on luua koolides rohkem neid ülesandeid. Täpselt see, mis oli siin robootika poole peal juttu, kuidas tuleb luua neid tiimidel erinevaid ülesandeid, siis erinevaid nipikaid ülesandeid selleks, et neil oleks midagi seal järjest lahendada. Ja millega täpselt samuti? Siin oli matemaatika õpetamise puhul Khan Academy puhul toodud näide, et kuidas peab õpilane lahendama viis ülesannet viiest, et üldse edasi saada. See on väga hea nõue. See on ainukene nõue, kuidas on võimalik tänapäeval inimese õpetada, on see, et ta saab liikuda edasi siis, kui ta lahendab viis ülesannet viiest. Või kümme ülesannet kümnes, mis iganes tase on. Sest, et kui te lähete keeruliselt asjadega nagu programmeerimine edasi ilma, et te suudaksite lahendada kõiki ülesannet kõigist, siis tegelikult hästi kiiresti jõua okseb juhe kokku ja tegelikult ei suuda keerulisemates kontseptsioonidest aru saada. Code Academy poole peal. Kuna me oleme natukse ajast kohe üle, siis kas kursuseid saab ise teha? Tegelikult on võimalik need kursuseid vabalt siin ise juurde teha, enda otstarbeks. Ehk loides siia sisse leiab siit sellise osa nagu Teach, on võimalik, et seal kusagil peab eraldi sinna ligipääsu taotlema. Võibolla kohe ei ole, aga kui ei ole, siis on võimalik sinna ennast mellida. Ja siin on võimalik hakata looma samasuguseid, mingisuguseid just nimelt programmeerimiskeelte, HTML-i põhjal kursuseid samas keskkonnas või siis luua juurde täiendavaid pealükke olemasolevate jaoks. Näiteks samuti me hetkel võtsime selle JavaScripti HTML-i täpselt niimoodi üle, nagu nad seal olid. Võibolla on koolide poole peal tunnetus, et sinna tuleks vahepeale midagi juurde lisada. See on väga lihtne mõelda välja kursuse käima panna. Tegelikult mitte miski ei ole elus väga lihtne. Lihtne on öelda, et see on väga lihtne. Tegelikult iga asi nõuab välja mõtlemist, kokkukirjutamist, katsetamist, testkoode, et kas ülesannete lahendamise testi ja edasi. Et see ei ole nii lihtne. Aga Code Academyt on võimalik kasutada ka selleks, et luua kursuseid juurde ja olemasolevaid täiendada. Ja see toob edasi või ette viimase küsimustest, ehk mis selle poole pealt edasi võiks toimuda. Ehk siis, kui te vaatate ja proovite neid kahte olemasolevat kursust, mille linkid leiab ProgeTiigri veebilehelt hetkel, võrdetavasti varsti ka päris Code Academy kommi pealt, siis siit leiab mõned lahendad sellised mängulised projektid, siit leiab edasi, me oleme tegelikult kokku leppinud järgmisena peaks minema tõlkesse jQuery, sest see on nagu loogiline jätk Java ja veebi poole pealt ja seal on võimalik teha fun asju, sest panna asju liikuma ja mingisuguseid klõksad kuhugi midagi kaob ära ja midagi hüppab ja kõike sellist lahedat. Sealt edasi tulevad kolm järgmist keelt, PHP. PHP kursus on minu hinnangul nõrk. Seal puuduvad vahepeal need lahedad mängulised harjutused, sinna tuleks need kindlasti juurde kirjutada, jäävad Python ja Ruby. Ehk siis küsimus on see, et mida tundub, et peaks koolis, mida peaks tundub, et peaks samade robootika poolte peal tegelikult õpetama. Minu arust Python ja Ruby kursused on mõlemad vahvad. Ma proovisin need läbi ja need tegelikult vääriksid tegemist. Küsimus on selles, et mida õpetada. Sest mulle meeldib lastele õpetada keeli, millega nad saavad midagi teha oma selles mõttes sellises igapäevases elus. Ja ma tean, et teha veebi ja teha midagi vinget ja panna mingisest graafikat ekraani peal liikuma, see on cool. Ja see on see, millega tahaks teiste ees ässata. Täpselt samuti nagu siis, kui meie olime nooremad, olid demos siin, kus tehti kõik võimalik imelike asju. Assembleris kirjutati, valmis, renderdati põrkavaid palle ja koos varjude ja peegelduste kõikide muude asjadega. Ja sealt on meie kasvanud. Et tähendab, ma arvan, et lastele peab võimaldama samasugude asju proovida. Et see on nagu selles mõttes nagu järgmine pool. Aga sealt edasi, kuidas me suudaksime liikuda selle asjaga rohkem selles mõttes selliseks nagu selle Code Academy väliseks mängustamiseks. Ehk kuidas me suudaksime tuua siia juurde rohkem neid õpetajate poole pealt välja mõeldud ülesandeid ja oma vahel jagada.
mingisugused JavaScripti lahedaid projekte, mis aitavad õpetada üht või teist või kolmandat konsepti. Ma kindlasti suudan aidata teid selle poole pealt, et kuidas neid panna näiteks kursustena, samuti Code Akadeemis omade väikeste privaatsete kursustena üles ja omavahel jagada ja nii edasi teha. Või võibolla peaks selleks kohaks, kus seda jagama olema progetiiger või midagi muud. Selle küsimuse ma jätan hetkel niimoodi õhku ja pikemaks aruteluks. Aga ma näen, et see on vajalik selleks, et selle progemise vastu huvi tekitada samuti mingisugused võistluslike voodi. Mida edasi tõlkida? See on täpselt samuti küsimus, mida ma natuks mainisin. Ehk siis selle peale peaks mõtlema. Ja selle koha peal ma lõpetan. Kas küsimusi ka on? Sest et me oleme 3 minutit ajast üle. Et kõik kindlasti juba, kellel on bussi peale vaja joosta. Nii et. Küsimuseks. Kas on küsimusi? Kõik on pahviks löödud. Jah. Ma vabandan. Jah. See on nüüd selles mõttes selline pedagoogilisemat sorti küsimus, et tähendab, et mis vanusest inimesed võiksid saada nagu HTML-ist aru, eks? Et ma ei oska nagu seda selles mõttes hästi öelda, aga ma olen seal foorumites kohanud mingisuguseid 13-14 aastaseid, kes kirjutavad väga ilusat ingliskeelt, kes on ka nagu loomulikult ingliskeel emakeelena, aga seal kõrval leiab inimesi, kes ikka nagu põhimõtteliselt suurtel väikestel tähtedel, komadel ja ortograafial nagu vahet ei tee. Ja poisid, kes kirjutavad, mida nad õpivad ja mingisugune, ütleme, see tundub, et mingi 13-14 on tähendab selline koht, kus nad suudavad juba päris hästi sellise keerukusega asjadele pihta saada. Et ma arvan, et minu enda oma, kes on praegus mingi 14, eks, et tema paneb küll nagu suhteliselt krõbinal neid asju, tähendab, et võibolla liiga ilja äkki. Mina alustasin, kui ma olin 15 perfokaartide ja nende ES mainframeidega, eks ju. Et sain hakkama. Mina õppisin 15-aastaselt Jürgensoni raamatus seda asja, nii et selles mõttes jällegi nagu võibolla öelda, et 13 peab olema natukse alahinnata jällegi järjekordselt nende võimekust. Et ma arvan, küsimus on selles, et kas need ülesanded on sellised, mis need köidavad. Et kas see tegevus tähendab? Et kui nad saavad aru, et see on fun, siis jah. Ja. Kas keegi soovib veel küsida? Ja. Sustada midagi? Jah, kui kellegi on veel küsimusi.